ko nang makananan ko papaglaban para muking pamilya ko. Di mo naman nakakita kagong pagdaanan 15 anyos nang nilipas, ko pa mo at yung ambisan. Kikuwait kong may abilawan ng kabalaran. Puri kong iyang at kinutok karang anak ko. Pilit kong makasob at yang sumakit ang duto ko. Alin madali, lalakak ang disyerto. Ko pa kasalikod ng luha ko ang sekreto. Minsan ko tangko sarili ko, abi ng biye ko. Muli ko masabi para kakaanak kaya bet ko. Alika kakit, alin mo damdaman. Yung sakit mo medyo keng albugan. Pamakobra ko king lalam ni init para keng pamilya. Akit mo kanitat ni tangmitke. Wag kong maputine, lulub na keng oras. At yuko pa rin ang pusok lalagos. Pali ko king Pinas na langit amarang leaguman. Kung mong pangarap masalaman indanong dang kalali. Kasakit ng Pasko ali kong kakaluguran. Phone call mo di yakap at pamanangan. Tatang sisikan kapadamdaman daking king ko. Ali anak alam sa kuli king lugut ko. Ali ka agakit, ali mo damdaman. Yung sakit ni medyo keng albugan. Pamakobra ko king lalam ning ingit para keng pamilya. Akit mo kanitat ni tangmitke. May kubayo king luha, may kubayo king lungkot. Uling balukod ang anak ko, magyabi ko king sukat. King balang puso, king balang oras. Lugod alang kapalit, king kaya kabiasnan. Atin yang payong pag-asa, alik ko pa man ni uli. Pero at suya king pusong mitala at nakasuli. Kuwait albugan nakarugtong ng kasakitan. Pinas ka kayong pangarap ko pabalik kong pamagbalikan. Huwag at akula din pamahagi, king pengi, ko kasali ko tiye. Anak ko, palang batak ng pawis ko. Lugod kuya para kakakanin mapaling mundo. Kung buri mo, pwede tamo yang i-record niyo. Gamit ang lyrics para sa isang beat. Masalalim pa yung dating kong lalaki. Pantang mo video, spoken word performance. Sabihan mo ko kung buri mo yaring version na nin Tagalog o English. Para mas palawak kung kailangan mo yung dito instrumental. Pwede takataitan pa at yuko chomel lang.